Цӕгат Ирыстонмӕ радон хатт ссыд Санкт-Петербургы Мариинаг театры прима-балерина Юлия Махалина. Раздӕр дӕр-иу сарӕзта республикӕйы дӕсныйадӕвдисӕг ахуырты. Ныр та сӕрдыгон сфӕлдыстадон сменӕйы фӕлгӕты регионал районты ӕрыгон курдиӕттӕн фадат фӕци Уӕрӕсейы адӕмон артисткӕйы базонын. Уый дӕр сын йӕ дӕсныйады сусӕгдзинӕдтӕ нӕ басусӕг кодта, бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Балеринӕтӕ аивадуарзджыты зӕрдӕтӕ балхӕнынц сӕ аив кафтӕй. Адӕймаджы дисы бафтауынц, раст цыма аргъауы фестынц, афтӕ. Сценӕмӕ рацӕуыны размӕ бирӕ рӕстӕг балеринӕтӕ сӕ алы фезмӕлдыл дӕр бӕстонӕй бакусынц балетон къласы. Чызджытӕй алчидӕр бӕллы стыр сценӕйыл йӕ дӕсныйад равдисын. Ног курдиӕттӕ ссарынӕн Дзӕуджыхъӕумӕ ссыд Санкт-Петербургы Мариинаг театры прима-балерина Юлия Махалина. Я хочу сказать, что Фӕнды мӕ зӕгъын, раздӕр-иу куы ссыдыстӕм, уӕд сабиты ӕмвӕзад алыхуызон уыд. Иутӕ курдиатджындӕр уыдысты, иннӕтӕ та хъуыд кусын. Фӕлӕ кафынмӕ се ппӕт дӕр арӕхстысты. Раздӕримӕ абаргӕйӕ уавӕр зынгӕ раивта, уымӕн ӕмӕ ацы аз сты фыццаг рауагъдонтӕ. Тынг мӕ фӕнды сын баххуыс кӕнын, сӕ дӕсныйад у фӕзминаг. Мариинаг театры цӕгатирыстойнаг хайады балетмейстер Суанты Валерий фидарӕй зӕгъы, хореографийӕн республикӕйы стыр фидӕн ис. Заинтересован, чтобы Сывӕллӕтты хореографион арӕхстдзинад фидардӕр цӕмӕй кӕна, ууыл архайӕм. Хъуамӕ сабиты рӕзтӕн арӕзтой ӕппӕт хъӕугӕ уавӕртӕ дӕр. Абон райдиан ахуырадӕн бындур куы нӕ сывӕрӕм, уӕд нын фидӕн нӕ уыдзӕн. Аивӕдты лицейы сӕрдыгон сфӕлдыстадон сменӕйы рӕстӕг республикӕйы алы районтӕй сабитӕн фадат ис сӕ курдиат равдисын. Зарӕггӕнджыты ахуыртӕн разамынд дӕтты Дзанайты Ольгӕ. Къорд кусы ирон адӕмон зарджытыл. Алчи хъуамӕ йӕ национ аивад, йӕ адӕмон аивадӕн аргъ кӕна. Ӕмӕ мӕнӕ ацы сывӕллӕттӕ, ацы фӕсивӕд сӕ абон кӕй кары сты ӕртӕккӕ, уыцы кары куы нӕ, уыцы аивадмӕ хӕстӕг куы нӕ бацӕуой, уӕд уый фӕстӕ йӕ нӕ зондзысты ӕмӕ йӕ нӕ уарздзысты. Кӕронмӕ ӕрхӕццӕ ӕрыгон нывгӕнджыты сменӕ дӕр. Аивадон куыстытӕн аргъ кӕнынц Цӕгат Ирыстоны курдиатджындӕр нывгӕнджытӕ. Сӕ ахуыртӕ фӕвӕййынц музыканттӕн дӕр. Фӕндырыл хъазын цыппӕрӕймаг аз, фӕлӕ ам ахуыр кӕнын фыццӕгӕм аз. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы ам ахуыр кӕнын ӕмӕ ныр райдыдта нӕ лагерь, хуыйны Одаренные дети. Нӕ рӕстӕг иумӕ тынг дзӕбӕх фервитӕм ӕмӕ кӕрӕдзи иу цы зона, уый иннӕйӕн ӕвдисӕм, ӕмӕ уый махӕн у тынг хорз. Аивӕдты лицейы сфӕлдыстадон сменӕ Ступени мастерства цӕуы 2010 азӕй фӕстӕмӕ. Сӕрмагонд къамисы уӕнгтӕ равзарынц республикӕйы алы районтӕй фӕндзай курдиатджын сабийы. 18 боны дӕргъы сӕ бон у сӕ арӕхстдзинадыл бакусын. Кӕронбӕттӕны бацӕттӕ кӕнынц концертон программӕ дӕр. Хуасауты Алинӕ, Галина Григорян, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.